Эн бөлүөн хойукка дылы хаһыаттаргын көрдүҥ дуу? Хаһыаттаргын кытта хоонньоһон утуйдуҥ ээ быһыыта. Коммунизм сардаҥат хаһыатыгар тугу суруйбуттар, соло булан көрбөккө даҕаны сылдьабын. Хаһыат сонуна элбэх буоллаҕа. Учууталлар үөрэх салаатын үлэһиттэрин сүбэ мунньахтарыгар Евгений Данилович оҥорбут дакылаатын хайҕаатым. Түөрт биир саҥа кута кэлбит, учууталлары олохсутар сыалтан уруйан, биир дьиэттэн 5 мөлүйүөн, үөрэх салаатыттан 20 мөлүйүөн саҥа дьиэ туттан киирэр учууталларга көмө харчы көрүллэр буолбут. Дьиэ кэргэн программаттан ыкса үлэлэһэр сорук турбут. Ээ, оннук буолумуна. Михаил Ефимович 1992, 95 сылларга диэри дьиэ кэргэн сылларынан биллэрбит ыйааҕа тахсыбыта буолбаат? Оҕо киһиуга медицинскэй наука комитета Ахмед Романович Варфоломеев салайааччылаах быраастар биригээдэлэрэ Намҥа, Хороҕо, Оройуон кииннэригэр 400-тэн тахса оҕо доруобуйатын көрбүттэр. Этинньигэ киһин эмиэ кэлэллэрэ үһү. Бүлүү ити экология айгыраан оҕолор доруобуйаларын чинчийэн туох быһаарыы ылбыттара буолла? Бэйэбит уолбут көрө-истэ сылдьара хайҕаллаах дьыала буоллаҕа ээ. Оннук оҕолорбут инники кэскиллэрбит этэҥҥэ эрэ буоллуннар. Халлааммыт тымныйбыт, арааһа уонча кыраадыс тоҥорбут быһыылаах. Ол эрээри баччааҥҥа дылы кыстык хаар түһэ илик буолбаат, Бүөтүр? Дьыл кэмин мэлдьэспит суох, хаар түһүө буоллаҕа, Леня. Тула өттүн тула хаар, үтүгү тунал хаар баар буолуоҕа. Ол кэтииккэ тыаһы ыалдьыттар кэллилэр. Тыый, чэйи сылыта охсуохха. Ситэн сылайан, эн боруоккун атыллан, алтан луйдах сылабаргын, оргутуоҕу ийэм. Алтан луйдах сылабаргын, оргутуоҕу ийэм. Үтэх чэйгин куттаххына, наҕыл сиэрдээх сэҥҥэ, киэрбитин билэн суоҕа, көрбүт үөрүм дьолугар, киэрбитин билэн суоҕа, көрбүт үөрүм дьолугар. Үлэ дьонун ортотугар олорбут буолан, колхоз олоҕун, түбүгүн, үлэ киһитин майгытын, туруу үлэһит сылгыһыттары, отчуттары, ыанньыксыттары, булчуттары, тырахтарыыстары хоһуйбут уу сахалыы тыллаах хоһоонноро туоһулууллар. Манна кини төрөөбүт дойдуга таптала, кининэн киэн туттуута, Үөһээ Бүлүү дьиҥ сахалыы тыыннаах айымньыларыттан билэбит. Бэйиэт үйэлээх сааһын үөрүүтүгэр, үрүҥ күнүн күндүтүгэр, эрэллээх доҕоругар Женяҕа, көмүс чэмэлиинэтигэр, Дьэбдьиэйгэ анаан биһиги эмиэ иккиэн буолуохпут, биир уоту кыттыһан оттуохпут, үлэҕэ сиэтиһэн сылдьыахпыт, өйөнсөн бэрт хойут кырдьыахпыт диэн суруйбут тыллара ыра санаата туолан, олоҕун аргыһа Бүөҕүн үс сыл бииргэ олорбут Евгения Васильевнатынаан дьиэ ийэлээх, аҕалаах, уоллаах, кыыстаах, ыалдьыттаах, биэс киһилээх буолуохтаах диэбитинии улахан дьиэ кэргэн, элбэх ыалдьыт хоноһо, хонон-өрөөн, астына-дуоһуйа мааныланан ааспыт Евгения Васильевна минньигэс бөрүөгүн сытынан тулуйбут көмүс ньээкэ уйаларыгар бүгүн бэйиэт төрөөбүт күнүгэр ытык ыалдьыт буолан кэллилэр. Кыра кыыстара Саргылана Петровна кэргэнинэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот суруйааччыта Дмитрий Федосеевич Наумовтыын. Дьэ уонна Евгения Васильевна ырысыабынан оҥоһуллубут бөрүөгэ амсайабыт. Үөһээ Бүлүү улууһун аҕа баһылыга Владимир Семенович Поскачин, улуус депутаттарын сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев, дьиэ кэргэн истиҥ доҕоро, билигин Нам нэһилиэгэр Тобуровоттар уһаайбаларын түмэллэрин салайааччыта Иван Егорович Чичаков. Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүгэ Петр Николаевич аатын кытта ыкса сибээстээх үс нэһилиэк баар. Өргүөт, Ороһу, Нам, ол курдук Бөтүрүүскэ төрөөбүт сирэ Тоҥуо Куонун. Манна эһэтэ Тобуруо Бүөтүр Тииккэ 84 тайах чөмчөкөтүн ыйын булдунан дьарыгырар Добуруолар удьуордара олохсуйбут сирдэрэ. Петр Николаевич ийэтэ Ороһуттан төрүттээх. Чуука Силиппиэн улахан кыыһа Огдооччуйа буолар. Онон оҕо сааһа Ороһуга ааспыта. Бэйэт олоҕун тиһэх күннэригэр дылы дойду оҥостон олорбут сирэ Нам нэһилиэгэ. Остуолга ыҥырыаххайын нэһилиэктэр баһылыктарын Андрей Андреевич Николаевы, Анатолий Васильевич Антоновы, Александр Иннокентьевич Кардашевскайы. Саха норуодунай бэйэтэ саамай киэҥ ааҕааччылаах, төрөөбүт норуотун тапталын, биһирэбилин ылбыт Петр Николаевич Тобуроков төрөөбүтэ 105 сылын бүгүн алтынньы 25 күнүгэр Саха сирэ бииргэ бүттүүн түмсэн, сааһыттан тутулуга суох оҕотуттан оҕонньоругар тиийэ ахтар, саныыр, кини сүдү талааныгар сүгүрүйэр, Бүгүн эһээбитигэр Тобуруокапка литературнай-музыкальнай түһүлгэҕэ атах тэпсэн олорон күндү көрөөччүлэрбитинэн кытта Евгения Васильевна бу ырысыагынан оҥоһуллубут бөрүөгүн Тобуруокап отуутуттан ыһаарыламмыт мундутун күндүлээн туран хойуу үүттээх чэйи иһэ-иһэ сэһэргэһиибитин саҕалыаххайыҥ. Мин күндү чыычааҕым, күөрэгэйи талбарым, күлэҥҥин, үөрэҥҥин, күн курдук көрөҥҥүн, сүрэхпин эн үөрдүү, сүргэбин көтөҕүү. Петр Николаевич дьиҥнээх тапталы, таптал уоттаах мүөт утаҕын тото дуоһуйа испит тапталлаах кэргэнин Евгения Васильевна туһунан иһирэхтик санаан, ахтан ааһыаххайын. Дьэ, күндү доҕоттор, мин билигин бу кинилэр кыыстарыгар Саргылана Петровнаҕа, күтүөттэригэр Дмитрий Федосеевичка бу микрофону ыытарбын көҥүллээн. Кинилэр бүгүн манна биһиэхэ бар дьон истэр олордоҕуна иһирэхтик санаан, ахталларын истиэххэйин. Күндү үөһээ Бүлүү дьонноро, биир дойдулаахтарым, төрөөбүт дойдутугар кэлэн, Петр Николаевич төрөөбүт дойдута. күннэргэ 105 сааһын бэлиэтээн кини бу төрөөбүт сир уонна сэриигэ барбыт төрөөбүт сири уонна сэриигэ барбыт сиригэр ыал буолбут сиригэр өлбүөттэн саҕалаан онтон оҕо сааһа ааспыт ороҕотугар онтон бу үөрэх сааһын тухары олорон үлэлээбит таптаан олорбут дьоннорун бары туойбут ааттаан туран туойуталаабыт күндү намын Намыгар арааһынай тэрээһиннэргэ сырыттыбыт уонна түмүктүүр тэрээһиҥҥэ кэлэн кэлэн турабыт. Онон бу күннэргэ биһиги хайдах курдук Бүөтүр Николаевич айымньыларын бары төкүнтэһитэн үөрэтэллэрин, таптыылларын кып-кыра бу детсадтарга кыттаһар детсад оҕотуттан хаалаат орто көлүөнэ оҕолор онтон өссө кырдьаҕастар даҕаны бары ыллаан-туойан сылдьаннар хоһооннорун билэллэрин, саҥа ырыалары өссө даҕаны бу айа туралларын истэн, ааҕалларын, таптыылларын билэммит сүрдээҕин үөрдүбүт, астынныбыт. Ол курдук биһи эмиэ оннук үйэтитиигэ кыттыһа сатыыбыт, оҕолорбутун, сиэннэрбитин кыттыһыннара сатыыбыт. Онон эмиэ кинилэр салгыы курдук илдьиэхтэрэ. Өссө даҕаны кини арааһынай кэлэ турар юбилейдарын бэлиэтиэхтэрэ, маннык дьон-сэргэ үөрэн-көтөн сылдьыаҕа диэн маннык үөһээ бүлэр куруук тэрийэ туруохтара диэн саныыбыт уонна кинилэргэ барыларыгар бу боростуой дьонуттан үлэһиттэриттэн үлэһиттэртэн саҕалаан бу улахан салайааччыларга тиийэ биһиги кыргыттаатыттан барыбытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсэтиигэ Евгения Николаевна туһунан кэпсэтии диэн буолла кэпсээн диэн Евгения Николаевна улахан биллэр учуутал, дириэктэр, завуч, улахан үлэһит киһи этэ. Оннуттан бу Өргүөккэ оҥорбут аккырыыккатыгар баарын быһыытынан онно дьэ бу тапталларын булбут сирдэригэр ити этимэҥ үөһэ устарын диэн ырыаны киһи барыта ыллаата ол аайы биһэн аһыныыбыт оннуттан ыаллыбытаны кини этэр этэ 42 сыллаахха ыал буолбуттарыгар Прокопьев Евсей оҕонньор дьиэтигэр оччотооҕу холкуос председателигэр дьиэтигэр холбоһон олорбуттар ону Бу сэриигэ баран сибилигин суох буолаары сылдьар киһиэхэ тоҕо тахсабын диэбит аймахтарбын барыларын олох билиҥҥээҥи былааҕы билэбин диир этим. Уонна бу ол да буолтун иһин кини иһин биир бу сэриигэ Петр Николаевич түөрт төгүл хайбылыйны суруйан оскуола, Тойоко оскуолатын дириэктэрин быһыытынан баар буруйунан уһултаран эригэ барбыта миигин Дима биир эмэ хайбылыйныны булар эрэ диэбитэ даҕаны ити кыайан булбатыбыт. Онон баран ону толорон ити сэриигэ барбыта. Уонна ол көрдөһөн-көрдөһөн икки сылы быһа көрдөһөн тиийбиттэ иһирим баара Сталинград диэн улаханнык улаханнааҕара. Кини хаһан даҕаны Волгоград диэбит этэ, Сталинградка иһирилэспитим диэн ыллаах буолааччы. Уонна бу Кыайыы күнүн олох ис сүрэҕиттэн ытыгылыыр, бүгүн уолаттары кэриэстиир күн диэччи. Онон дьэ дьиэ кэргэҥҥэ барытыгар оттон бу туох кылаабынай киһи Евгения Баһылаевна буолара, онно оттон кини тугун даҕаны быһа гыммат этэ уонна сарсыарда аайы орон хомуйар идэлээх этэ. Ону тоҕо хомуйаҕын диэн мин бырачыастастахпына этэр. Итинээхин удаарыйдаах хаһан кэлэн хомуйуоҕун диэн. Оннук үчүгэй баҕайытык тугу барытын сатаан билэн, көрөн, үрдээх үчүгэйдик олорбуттара. Онон оттон бу Евгения Баһылаевна бэйэтэ суруйбут суруга баар. Туох диэн, эн депутат, дириэктэр киһи мин биир хоһооҥҥо биир күппүлүөтэ санаа суруйбатым, ону эн суруйаар диэн баран, оттон дьаарбайа соҕус барбытым эбээтэр этэ. 40 сыл устата инньэ диэтэ, Ол кэлбитигэр ол күппүлүөтү суруйан олорбут киһи баар ини диэн күлэ-лыһыгыратааччы. Онон. Ол биирдэ даҕаны ол биирдэ күппүлүөтү суруйбатым диэн. Онон ол гынан кини тирэҕэ биһиги улахан улууннаах кырар даҕаны этэр этэ. Эһэм поэт, эбэм суруйааччы, тоҕо диэтэххинэ туох баар бэчээттээччи, оҥорооччу, маны кинигэ оҥоруохха, кинигэтэ бэлэмниэххэ эҥин диэччи кини. Аны Лев Николаевич ити Тобуруокаптар ааммыннай бу турааччылыын туох диэтиннэ манна утарааччылар, онто өһүллэһээччилэр. Онон буоллаҕына туох диир бу киирбитин оҥоро турар буолар. Хабидио аты маны хасыада дьахайдаах утарсы баар турар. Ото ол хасыада буолар, билии барытын оҥордо хаатынар барытын оҥорооччу. Онон кини үлэтигэр, хамнаһыгар биир саамай улахан көмөлөһөөччү киһи буолара уонна остубат таптала. Онон мин бу Лана этиитигэр, Сергей Ивановна Петровна этиитигэр холбоһон бу маннык үчүгэй мероприятиелары, тэрээһиннэри ыыппыккытыгар улуус салалтатыгар, нэһилиэктэр салалталарыгар уонна самое главное бар дьонугар эһиэхэ барытытыгар ис сүрэхпититтэн биһи махтанабыт. Тобуруокап Ньукулай Дьокуускай аҕа сааһыгар этэн турар Бу убайбыт аҕыс сааһыгар күө бараан бэйэтэ бааныгар бэлиэтии олоробут диэн ол гынан баран кини аата Ньукулай Дьокуускай аата күн сиригэр букатын кэлбитэ. Бүгүн аҕыс уонун бэлиэтиибит, оттон 100 сааһын бэлиэтиэхпит, 125 сааһын бэлиэтиэхпит. Ол курдук Бүөтүр Тобуруокап эмиэ Аата күн сиригэр букатын кэлбит эбит диэн бүгүн 105 сааһыгар кэлэн туран ис сүрэхпититтэн биһиги. Махтал. Тэрээһин онтон Евгения Семеновна хабаланна, кини бөрүөгүн амсайдыбыт. Кини киниэхэ анаммыт истиҥ ийэбэр диэн ырыаны иһиттибит. Онтон бу тэрээһиннэр, бу күннэргэ буолбут бука бары бу Петр Николаевич Тобуруокка анаммыт уопсай тэрээһиннэри түмүктүүр курдук дуу, эбэтэр бэйэтин санаатын этинэн дуу, бу төрөөбүт үөскээбит дойдутун баһылыгар Владимир Семенович Поскачиҥҥа микрофон биэрэрбин көҥүлэ. Күндү биир дойдулаахтарын үөһээ остуоллаах норуот төрөөччүтэ Алексеевич уонна аҕабыттар. Бу үрдээх, ыамнаах биэчэтири культураларга Дани махтанабыт уонна Худяевцева Кайпанова бүгүннэр барытын тэрийдилэр, кыттыстылар. Эйгэ баалтыр эмиэ кутталыгар эмиэ тэрийдилэр. Уоннаттан бу тэрээһиннэри Тобуруокап көмүс күннэриттэн хаалаан аата биликти умуллар умуллар буолла ити тэрээһин эмиэ үөлэргэ бара туруохтаах диэхэринэ акатыллаах баарын тухары онно идеята кэнэ кыттар уонна кэлэн улахан бэйэтигэр улуйда ыйбыт уох эмиэ тэрээһин буолбута. Онон буолана сыана бу улуу дьонордоох буолар үрдээх үчүгэй үлэ түмсэр кыахтаахпыт, үлэ туора туруорсан ылар кыахтаахпыт. Ону кытта биһиги оҕолорбут Зида Парахлахаалаан, Николай Гурскай, Николай Курбуков буолбут, Леонид Курбуков буолбут, олор үлэ дьонунан элбэҕи туоһун дьоммут. Онон буолана бу туохха үлэгэ бэйэбит махталбытын тиэрдэ сатаатыбыт. Бу тэрээһиннэргэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатан, кинилэрин аатын өссө тилиннэрэн, өссө хаҥатан диэбит курдук. Мин биири эмиэ кыратык алтыһан барардаахпын. Эбэ олорсун, кини бэйэтин аҕашты. Бу Арбаана Дурунурака кэсэртэн буолар. Абуор алтан лаата хааньы урда үһээ билэр хааньы. Элбэҕэ диэбитэ. Үчүгэй остолобуой иккис күнү ааһан икки саалаах ылатта. Икки саал полностью ылан элбэх тэрээһин тэрийэн хампаан буолуота, аһылык буолуота, оччолорго хаччы тэрийбит. Онтон Лекка арай хайаан даҕаны улахан киһи кимэр кэлиэн наада диэн буолла. Хайдах ким даҕаны ким даҕаны киһи буолуо диэн диэн буолла. Аны ким баар манна диэбиттэр. Көтөр Николаевич Толугар баар буолта. Дьиэтигэр баар диэбиттэрэ диэтэ. Намнар буолар. Аабыһын этэн биэрдэ. Сүлэһин столовой аттынааҕы студияҕа Москва детска, икки Москва детска, Москва детска, Кисляшка, Москва Хаҥас аана. Хаҥас аана вот Маҥааны. Ону онно диэн эн бар диэн миигин үтэ хаайдылар. Ону такси буоламмын да тахсаммын, такси онтон таксинан бардым. Чугас буолла. Тиийэммин киирэн тохсуйдум. Онно киирэ кэллим. Уонна тохтолоох культурдал погибли. Эн дороосунун була. Петр Николаевич бар dedi. Бар, бар. Ha, бар, бар dedi. Он oraya geldiler. Kimderle Генерал, Петр Николаевич, бу Үөһээ Бүлүү ыччаттара аҕа дьылга мустан быраһыктар эбит. Онно эн баҕаласта тиийэр. Ол кимнэ кэтэрэх буолар. Онно ол биэчэрбит 31 уолах буолар. Биэрдэ буолар. Бас буолуо. Ари буолар. Ону Оруна хайын уолах буолар. Ари буолар. Бәрі бәрі деді. Топуйдана Ханья көрөрү буолар. Кини сыйлара барды куңнада буолар. Анча катас эдэр түсүс. Анна анна Yerden şöyle tarla Ана бар особайалаахпын диэтэ. Тугуй диэтэ. Тураала бераат диэтэ. Тураала болот Таксинан бардыбыт. Эра суолга киирдибит. Киирэн киирэ кэлэн үһү барды туга этэн. Одан манны бэйэ өйө диэн курдикка диэн үөһэ бэйэ буолтаахтар. Үчүгэй бардылар битэ. Лаппа олордо. Ханаан хайа оһон бааҕа онно сана дьэ үчүтэ алҕаан маҕан тылтылотема өттүгэр дьэмү онон хүлдээн тибиэҕэ тукка тур үөһэ я буолбута улахан зэрэп дьеппар онон буолана онон ол катачал динатор олор касса буох ол диэки мен махаанына куо тиийэн ылан баата. Онно ылаа тиийэн тиийэн кэсэппит оо куттанынан кэсэппит тубусар бар. Онно гитта. Онно аппан испитин аппан бар. Онтон ол сыра маннык сүрдээх норуодунай киһи буолар быһыытынан корсине буолар. Иннэ ол мээнэ киһи бадааны билбэт дьону кытта куттаммакка ол саала буолар. Бэкиитигэр киирэн баран дьэ үөһээ Бүлүүбүн бардыбыт бырайыты диэбитигэр ол ханна кэлэн турар билиэх буолар. Ону дьон хасуох эбит. Оҕодоон Ону курдук буолан уонна оттон ол кини туһунан бары билэбит. Бары кинини хоһоонунан ырыалаан ыллаан хоһоонноно. кылаас, үс кылаас учебниктарга, сахалыы учебниктарга биир даана толугап хоһооно суох. Биир даана. Дьыла кыраары гына, кыра кылааска үөрэнэ олордоох буоламмын, дьээбэрин барытын көрдүм. Бар биир даана биллэр поэт суох. Васильева диэн поэт бар. Билбэт. Отой Эгин араас хоһоон, ото киһи хайдах таан баран киирбэт. Үсүө санаама аһаа киирэн үстаабат хоһоонноро. Ону ырхак баар. Ону холоро бу улургап хоһооннорунан, улургап хоһооннорунан, ким Хэмэтилис хоһооннорунан оҥоруохтарын Ону буох интэриэһэ бар. Оҕону саналарын хонтуруоллуохха баар. Естество киирэн Онон буола бу биһиги биир аайы туоҕа аатаны туруоҕа урут биһиги кэмҥэ таптыы эҥээрэр буоламмыт билэр одун билиннэ диэхпит кини аатынан поэтическай туох көмүскүүһү намна Мин ылларга хайааннааны тохтообокко уонна кини ааты үйэлэргэ ылбат сыппат буолла. Онон 105 аан ыллыбыт, 110 аан ыллыбыт, 115 аан Онно усунан туох бар. Бу маннык дьоһуннаах, дьон киһи дьоһуннаах бар. Күтүөтү кытта олордой. Улахан махтал билигин чэй иһэбит өссө төгүл Петр Николаевич Тобуруокап аҕа быһыытынан аҕа оруола дьиэ иһигэр олохтоммут быраабылатын туһунан оҕолоруттан эмиэ кэпсииригэр көрдөһүөххэйиҥ. Бүгүн манна үгүспүт бу үөрэх халаатыттан кэлэн олорор үлэһиттэр олороллор. Онон кинилэргэ туһаайыллан дуу, кинилэргэ туох билиилэригэр билии буолан дуу, хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ, хас биирдии ыалга олус туһалаах сүбэлэр буолуохтара дии саныыбын. Онон дьэ бу Петр Николаевич олохтообут быраабылатын туһунан уонна аҕа оруолун туһунан кылгастык биһиэхэ сырдатан эрэ. Улахан хаҥалааҕын быһыытынан этим. Дьэ, Петр Николаевич биир дьиэҕэ биир олох тулхадыйбат быраабыла баар этэ. Кини куруук кыра дьиэҕэ, куруук отоочутал быһыытынан уопсай дьиэлэргэ олорбута уонна куруук дьэ бу тулаайах хаалбыт аймахтарын. Мин олордубут буолан кыараҕа дьиэ олорбутунан сибээстээн маннык куукуна остуолугар куруук суруксуттуур этим. Түөрт аҥарга турааччы уонна хаамай дьиктитэ диэн ити телевизор игин дэлэбитин кэннэ тоҕус чааска утуйа киирэр ол кэккэлэһэ хоско биһи телевизор көрөбүт Онно хаһан да туох да диэн претензиялара. Ол телевизор төһө муҥутуурдук оҕолор тыаһаталларынан тыаһыыр уонна кини туохтуур. Сарсыарда дуо түөрт аҥаар чааска кэлэн дьэ суруксуттуур. Уонна ол суруксуттууругар биирдэ эмэ ким эмэ эрдэ турдаҕына Евгения Баһылаевна биирдэ эмэ түбэһээччи, биһиэ да дьону хойуккалыы утуйуохпутун сөп курдук Хаттаҕа арыы эрдэ турдаҕына, дьэ тугун кыайтарбакка одооройдоох турдун диэн мөҕөөччү. Онон баран сэттэ чааска радиотын холбуур. Аны били сэттэ чааска радиотын холбоотоҕуна туут-туут диэн уонна дьэ тыһа хонуннары биэрэллэр. Ол тыаһаата даҕаны дьиэ иһигэр ким барыта турара дьэ биирдэ дьиэһиллэр гына турар. Ол иһин баар Глана Петровна Күн бүгүҥҥэ дылы хаһан даҕаны биэс сылбыт киэһэ хомуллубакка хаалбат. Ити хора ыалларга хомуллубакка хаалааччы диэбэт да киэһээҥи аһаабыт иһиттэрэ сарсыарда хомуллар баар буолааччы. Дьэ биһиэнэ билиҥээҥи ону мин сарсыарда сыртаабат киһибин, ону ол да буоллар бу дьэ маннык суруксутун. Оны дьиэҕэ кини туох да диэн претензията баара-суоҕа биллибэт киһи буолааччы. Ханнык даҕаны туох эрэ буолуннар туох эрэ тиийбэт тойомсуйа, хайыы сылдьыбат олох баара-суоҕа биллибэт уу-чуумпу киһи буолааччы. Дьэ ол сарсыарда эһэттэннинэ турбут киһи моҕолларыттан ураты мин 31 сыл бииргэ олорбутум. Ол тухары туох да диэн претензияны истибэккэ, дьэ ол биир хомолтотун эппитэ, дойдубар төрөөбүт сирбэр тоҕо куонугу илдьэ сылдьыбатын диэн, ол гынан баран биһи онно Хара Лааҥкы Баһылай Кудабыс манна саха народнай поэта Петр Тобуроков төрөөбүтэ диэн кини остуолга туруораннар, сиргэ туруоран онно алюминиевинэн кутан үгэскэ оҥотторбуппут, ону ыйаабыта. Онон дьэ саамай туга диэн кини туох ыйылааҕын барытын сатыыр. Уһанар, дьэ ону туохтуубут өрбөх тыы оҥорор, бириһиэнинэн каркас оҥорон баран ону бириһиэнинэн тардар, уонна бириһиэнин кэлиэ солидолунна хотобут уонна дьэ оннук тыына. Били үгэ сылдьарга үчүгэй диэн. Ону дьэ Бүөтүр Павлов сахалыы народнай аата Чөкчөрөөк диэн табаарыс баар этэ, ол отобуруокакка туохтаах хоһоон суруйар. Ситэн, ситэн сиидэс тыылаахтар туола-туоланна торукуо тыылаахтар диэн. Ол гынан баран ол тыыбытын иккилии сыл гына гына били биэрэккэ уурдахпытына туохтар балыксыттар тутта илдьэ баран хаалааччылар. Ол гынан баран хим биир оҕорооччубут, онон тугу барыта сатыыбыт. Уонна оттон нам кырдьаҕас олохтооҕо электрик Һэлэҥ Баһылайап оҕонньор этэн ыҥыран кэпсээн турар, аан маҥнай биэһ сыллаах уот киллэрэрбит саҕана арай ити туох фарфоровай роликпит тиийбэтэ, дэриэбинэбит үс күммүттэн биирэ уота суох хаалар. Оо, дьонум хомойуо да хомойуу, электростанция кэлбититтэн үөрүү да үөрүү, арай дэриэбинэбит үс күммүттэн бииригэр уот суох. Хайдах даҕаны олох утуйбат буолан хааллым, аны Тобуруокап барахсан, Тобуруокап барахсан, дьэ мин эйиэхэ рулю оҥорон биэрэбин дуо диэн өрүстэн туой булан, ону уматар ньыманы булан, ол рулик оҥорон биэрэн ол дэриэбинэ үс гыммыттан бииригэр уот киллэрбиппит диир. Ол инньэ диэн олох өлүөр дылы махталлаах этэ. Уонна оттон тугу санаабатаҕа баарай, тугу барытын билэр киһи этэ уонна хаамай туга диэн бэйэ кыра сыана кыра сылдьан бииргэ балыктыы бараллар онтон. Бэйэм боруобалаары диэн биир оту быһа тардан ылан эһэтигэр биэрэр биирдэрэ ачыкытын өрөннөр. Ол кини иһиэнин этиитэ киниэхэ холкуон. Онон дьэ ылар. Онон бу от маннык, бу от маннык вегетационнай периодтаах, маннык туһаныллар, маннык нууччалыы ааттаах, маннык сахалыы ааттаах, маннык латыынныы ааттаах. Ол барытын билэр. Ол ханнык чыычааҕы ыллыырын дьэ ол истэллэр, истэллэр. Аны биирдэ ыһыктарын туох диэн кээспит суой сүүрүлэсэ кэбиспиттэр тиийбитим дьонум дьэ эн эдэр киһи уһуннук олоруон онон диэн арыы улахан гына арыылаах килиэптээхтэр киниэрэ уолаан хотуруллар киһи киэнэ килиэптээх олорон уонна дьэ бүтэһик түгэн диэн кини билиитигэр биһи диэбитигэр элбэх киһи иһиттэн этэ Ладно, биһи билигин хомуйабыт аҕай, барыларыттан октуобурар ылбыппыт буоллар диэн. Ону Георгий Прокопьевич башаарын кэлбитин мин дьиэбэр илдьэн сайдаппытым, оҕонньору да көрөн да үөрдүлэр аҕай. Билсэн дьоннор буоллар туох диэтэллэр. Ону дьэ башаарын үчүгэй баайды кэпсэттилэр, кэпсэттилэр, онтон да башаарын өттө мин таракааны тохтуубун диэн коллекциялаахпын диэн. Ону Ону мин буолаан биһиэтэн икки муостаах кугас таракааннаахпыт, ону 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 уонна туох да суох буолуо диэһэни хайдах диэн истэхпинэ онно оччо аразына бизнестаах эбит. Ону Бүөтүр Николаевич этэ, Нэйиэхэҕэ Танзанияҕа үөскүүр маннык таракаан баар дуо диэн аатын барытын ааттаата. Уу, Николаевич Олохто соһуйан аҕай тиийэн болокунуотун ыла хурунна уонна Африка Малай Азия диэки өттүтүгэр ким эрэ диэн сиргэ хантаҕына атаҕын тыаһын хомаайы киһиллэр таракаан баар диэтэ. Эмиэ аатын барытын ааттаата. Уу, Ото мин манна оччо улахан коллекция баарын истэн баран биһиги мөттөөкө дии санаабытым наадата. Чего дьоннорго араас дьоннор дьоннорго буолуо. Мен 112 таракааннаах буоллахпына, 113 таракааннаах буоллахпына, ханнык таракааны уһугун этэн биэрэр Онон оннук дэгиттэр билиилээх, киэҥ билиилээх киһитэ. Ону кини барытын интернети да тугу да суох. Намҥа олорон. Намҥа олорон. Барытын ааҕан билэн оҥорбута бу киһини сөхтөрөр уонна бу диэн Шаркатыр турар эти битэлээннэригэр туохтаах памятниги бэйэтэ проектаан оҥорбута типриҥҥээҕэ туох турар буолбатта. Итини болуоссакка турар барбыт. Аҥарыллан элеменнэнэн итини барытын проектаан ааҕан суоттаан Онно сцена күнүгэр куруук туттуллар этэ, билигин да туттулла турар. Таххан или трибуналаах курдук таххан үлүгүрү туттулун. Уонна бэйэтин уҥуоҕун эмиэ уруһуйдаабыта, хаалларбыта. Манна Евгений Павлович биһи манна ытабыт, аҕам таһыгар диэн. Аҕам аҕам көмөлөһүтэр киһи таһыгар маннык ытабыт. Ону бурдук буолуохтаах, бу үөһээ өттө маннык бу оҕобут ахсаана үстэ күттээх, онтон бу миэнэ мин Элибитэрээний буолар быһыытынан манна туохтаах буолуохтаах сулустаах, сиэрпэлээх, гиэрбэлээх курдук буолар үрдүгэр диэн обязательно оннук оҥорорум диэн бэйэтэ уруһуйдаах хаалбыт ону туохтаах буоллахпыт дии. Оттон декан миэнэ үрдүк буолуохтаах диэн киниттэн диэн иккиэтэ күлүлээн эмиэ тут барсын ааҕан суоттаан размерин барсын оҥорон уйулаан хаалбыт. Онтукайын ол сир буолар. Ону мин ити ийэбит урут барбытыгар хотя эрэ олбукта ыраах баайатын эргиэхэнэ ким да соотоон сытыах общественнай баай эмээхин ону диэн диэн иһин тылытан көрчү оо биһиэхин бэспитэ кини миин кытта бииргэ иһтэх буолан ону онну ичаат диэн истэхпит үрдээҕин Көрүөхпүн сөп уонна то ол ыалдьыттар кэллэхтэринэ оннук оннук олороллор онно дьиэ сурунан хаалбатах диин дьон мин бола куруук ол хаан бүттэхтэринэ остуолу дьаһайым этэ туран үлэлииригэр диэн кэтэһэр санаалаах дьон куруук буоллаҕа. Тохтааттыр хаһан телефонун курдук туу телефонунан бара Обязательно курдук остуолун дьаһайыахтаахпыт хаса да туран үлэлиир ыраас буолуохтаах дии. Ол баран почтаттан хаһыат сурунаал сурук таһарыгар кэллэхинэ кэлэригэр дьиэ уйа бүтэр буоллахпына чаайы аһарарын олохо баһыгар бары хайдах бүтэ охсубакка барыҥыттан кэлиэхпэр дылы диэн уонна бу күн аайы диэн уурдахытына туох үчүгэйдээх үйэ кутуйар син буолар диэн түлэҕэ тыллаан ааһааччы ханнык туох претензията буолуо Оттон үйэтитиигэ үчүгэйдик бу Федосеевич кэлиэк да билэһэн өйдөннөр биир ырда бииргэ олорон үлээтэ. Оттон даже бу битити көмүс күнү тэрийэн ийин уопсан билиэдэрин тэрийиигэ игин сүрдээн үлэлиирин. Оттон бу ким Юсес Бирдонна свидетель Свицах үлэтэ да ким Наталья бар Харлампьева туохха бите булу маннык үйэтитиигэ туохха үлэлиир маннык күтүөттээх диэн бэт биир кыстаабыт чолой үлэлиир Наталья Ивановна киэнэ инньэ диэн үөрдүбүтэ бу көтө бүлүүнү туох диэн маннык күтүөттээх диэх курдук бу диэн туран тыл эппитэ туорга билэн Арааны куонкурстары ыыталларын ийэ барытын биэрэн үйэн бириис туттара сатаан истипиэндийэ иҥин диэн туох диэн туттаран бириистэр конкурстарга кытталларын олорго барыгар оннук сылдьаатыбыт. Оннук ол куруук итиидиги ыйытааччыларым эһиги хайдыы иитэллэр этэй диэн. Улахан туой итиитэ такайыта ол специально оннук иһин билбээн көрөбүт дьаҕан хайдаан тугун дьоҥҥо хайдах сыһыаннаһалларын хайдах бэйэ-бэйэлэригэр сыһыаннарын үлэлээн-хамнаан сылдьаллар. Онтон уонна бэйэ-бэйэлэрин сыһыаннарын дьоҥҥо сыһыаннарын көрөн туох да буолан куруук үлэлии-хамсыы туох да бокуойа суох дьону көрө сылдьан оннуктаҕына элбэхтик уруһуйааччы учуоннай студенныы сырыттахпытына даҕаны туохха даҕаны ол Москваттан даҕаны ити баран кэлбиттэр сиэннэригэр даҕаны сурук суруйар идэлээхтэр этэ ол Уруйааччы оттон иһин такайыы курдук баар буолааччы үөрэннэххэ дьаҕаннахха этэтиэ оннук сирэннэһэктир иҥин оннук диэн уруйааччы уруйдуохтар буолла Онто де кэргэнэ кэнники ол бэчээттир биэрин буолбут диин ол сиэннэрбит ол эһэм бэйэт эбэм суруйааччы дии буоллахтар эт бэйэлэрин өйөһөн хайдах ол айымньылара таххалларыгар тэбистэн аһыйдьан үлэлэһэн этэ үлэлэһэр этэ оннук сити курдук ону дьиэҕэ хайдах гыннар этэ диэх Биэс дойду суолларын күдэнин кэспитин, биир быыкаа котелок бараммат хааһытын сиэбитин диэн поэт 1992-93 сылларга Аҕа дойду сэриитигэр ыҥырыллан Сталинград иһин ылырык кыргыһыыга тыыннаах тахсыбытын киэн тутта ахтара. Сэрии киһини Ийэ дойдуга муҥура суох бэриниилээх буолуу, патриотизм саҥа үрдүк кэрдииһигэр үктэнэрин олох уонна таптал, дьол уонна сор тустарынан өйдөбүллэри дириҥэтэн, кэҥэтэр. Бу буойун бэйэт туһунан кыратык биһиэхэ кэпсииригэр көрдөһүөххэйиҥ. Петр Николаевич Тобурахов аатын сүгэр түмэл салайааччытыттан Иван Егорович Чичаховтан. Дороголорум, ити норуот суруйааччыта Дмитрий Федосеевич эппитин курдук Петр Николаевич Сэрии саҕаланыытыгар Тугуй оскуолатын дириэктэрэ буолан Буруоннаах оччотооҕу школа дириэктэрдэрин Тойуку оччотооҕу школа дириэктэрдэрин сэриигэ ылбаттар этэ буруон биэрэллэр. Ону бу Аҕа дойду Улуу сэриитигэр мин хайаан даҕаны өстөөхтөртөн дойдубун көмүскэһиэхтээхпин диэн түөрт төгүл хайылыанньа биэрэн, бу буруонньун өһүттэрэн, дьэ дьиҥнээх бэбиэскэни тутан сэриигэ барбыт киһи буолар. Дмитрий Федосеевич куруук хомойор, мин эмиэ көрдөһөн көртүм. Сэбиэскэй былаас сууллар кэмигэр партияны атарахсытар кэмнэригэр. докуменнары, партия докуменнарын, райком докуменнарын оччо улаханнык гыммат кэмнэригэр элбэх документ бүтэн турар олонно ити айыллыан арааһа бүппүт быһыылаах дуу диэн итиирдик мин түмүккэ кэлбитим. Мин булуо этибит буоллаҕа дии. Кини оттон сэриилэспитин туһунан табары билэҕит. Кини Максим норуот таптаан ааттыыр Максим Максимка диэн пулемет хаамай бастакы нүөмэрдээх ытааччыта буолан сэриигэ кыттыыны ылбыта. Ол онно кини анал үөрэҕэ барбыта. Уонна Сталинград оборонатыгар олус хаан тохтуулаах биир күҥҥэ хастыы да сүүһүнэн тыһыынчаннан киһи өлөр кыргыһыытыгар ол онно дьэ уол оҕо уйана-хатана биллэр сэриитигэр онно кыргыһан улаханнык бааһыран госпиталларга сытан эмтэнэн дойдутугар этэҥҥэ кэлэн турар. Петр Николаевич бу сэриигэ сылдьар да кэмигэр Бу талаанаттан иһин биир хайдахтаах даҕаны усулуобуйаҕа түбэспитин иһин иһин биир суруйарга тарда турар буолан хоһоон эмиэ суруйар эбит. Уонна бу уһуннук госпитальга сытан эмтэммит кэмигэр эмиэ суруйталаабыт хоһооннордоох. Уонна хаһыат бөҕө таһааран дэлэҕэ тиэрдэ ол быһах кынчаал биитинэн хаамаҕын халбас хара тугунан ааһаҕын диэн табиһи билигин ол сэриини дьиҥнээхтик көрбөтөх истибэтэх дьоннор кэнникити тахсар киинэлэртэн урут оҥоһуллубут киинэлэртэн уонна ол сэрии кыттыылаахтара кэпсэллэриттэн кинилэр суруйан хаалларбыт мемуардарыттан эрэ билэр буоллахпыт дии. Уонна мин оттон билбэппин буолан баран Дмитрий Федосеевич холобура куруук кэпсээччи Кыайыы күнүгэр Петр Николаевич хараҥа олох биир даҕаны үрүүмкэни үрүүмкэ даҕарын испэт эбит ол эрдэттэн уонна сарсыарда туран бүгүн бу уолаттары халлааттары кэриэстиир күн диэн. Эн оттон манна хаастаабат да иһин бары да эн билэргит буолуо оҕонньор көннөрү күннэргэ холобура этии бу аһы иһин сөбүлүүр оҕонньор этэ. Отоҕунан баран дьэ бу оҕунан баран дьэ бу ол кыайыы тохсус күнүн ол оннук сибэтиэй күнүнэн ааҕан хараама ол биир үрүҥ көрүҥүн испэккэ бу уолаттары сэриигэ баран өлбүт дьонун-сэргэтин олору кэриэстээн ааһар идэлээх. Итиирдик уоннаттан мин иккистээн, үһүстээн турарбаттара буолуо. Бу хаалаҕа олорор дьонтон арааһа мин эрэ быһыылаахпын. Петр Николаевич Тобурокопка Нам аҕыс кылаастаах оскуолатыгар саха тылыгар үөрэммитим. Эһиги үөрэммиккит? Эһиги диэн Биһигиттэн лаппа кыра аастаах дьон буоллахпыт. Хаһан успейдаан үөрэн охсубуккут. Наһаа аһыннаҕас учуутал этэ. Аһыннаҕас учуутал этэ. Ону биһиги ол хаһан да нойосуус биэрдэҕинэ үөрэппэккэ кэлэрбит баар бөҕө буоллаҕа. Гынан баран былыргы учууталлар олоппосторо барыта өйөнөрдөөх буолааччы. Учуутал оскуола барыта өйөнөрдөөх. Ону өйөнөрүн кэннигэр ышпалларга хоруйан кнопканнан анньан баран дьэ ол үрдээх баҕайытык ааҕаҕын. Ону ол Петр Николаевич үөрэтин оҕотун кыаҕын билэрин билбэтин төһө дьоҕурдааҕын билбэт үһү билэн бөҕө буолуо көхсүнэн эрийэн олорор буолла. Оҕомон биирдэ даҕаны тутуспатаҕа. Онон баран уһуйаната буоллаҕына билэр дьоҥҥо биэс, ол биһи курдук ааҕар дьоҥҥо иһин биир үс. Хайдахтаах хаста даҕаны мээнэ-мээнэ киһи буоллаҕым, хаста да хадьардаһан көрөөрү гынан баран толлорум бэрт этэ. Вот итинник уоннаттан. Туох да наһаа үчүгэй майгылаах уонна бу дойдутун дьонугар эргэтигэр олус үтүө сыһыаннаах киһи этэ. Мин ото өр сылларга Намҥа тыа хаһаайыстыбатын салайан үлэлээбитим. Онно бу фирмаларынан, туохтарынан, ходуһаларынан, бурдук аһааччыларын иннигин сылдьарбар дьэ бары истэмин илдьэ барааччы. Наһаа үчүгэйдик олоҕу үлэһиттэр кытта кэпсэтэр, устунан өссө кини ордук биригэдьиир курдук манна оттуо мастыа этигит диэн дьигинэн мин этиэхтээх буоллаҕым даҕаны киһи. Ол курдук этэн хайаан кэпсэтэн ипсэтэн бар дьоннор наһаа сөбүлүүллэр этэ. Вот итинник онон бу биһиги намнар дьолбутугар биһиэхэ кэлэн олохсуйан биир сыл олорбута. Кини холобура төрөөбүт-үөскээбит сиригэр Өргөккө да олохсуйан олоруон сөп этэ. Оҕо ааспыт, оҕо сааһа ааспыт сиригэр, быйата төрөөбүт сиригэр Ороһуга да олохсуйан олоруон сөп этэ. Атыттар курдук куоракка да олохсуйан сөп этэ онон баран кини дьэ бу Намы таптаан, биһи Наммытын таптаан, онон дьэ биһиэхэ олорон үлэлээн, үрдүк аатылаан, оҕуруу төрөтөн, дьиэ-уот туттаан, син биир саха тыатын киһитин, саха борустуой интеллигенин быһыытынан олорон ааспыта. Олус кыраһыабай уонна дууһалаах уонна дьиҥнээх интеллигент киһи этэ. Саха тыатын сирин интеллигенэ диэн мин ити Бүөтүр Николаевынан оҕонньорбунан билэбин. Оннуттан биһиги бу бүтэһикпин биир этиэхпин баҕарабын. Үөһээ Бүлүүлэргэ Бүлүүлэр бу биһи саха тылын баһылаабыт, саха тылынан биһиги имигэстик, хомугастык аҥары үөрэммит дьоннор буолабыт, биһи хааммытыгар баар. Ол иһин да буолуо, биһиги Үөһээ Бүлүүгэ 34 суруйааччы баар, 32 суруйааччытын мин билэбин, икки киһитин илии тутуһан дорооболоһон кэпсэтэ көрсө иликпин. Бу олус элбэх оҕо. Саха сирин суруйааччылара 34 киһи биир улуустан тахсыыта диэн олус улахан уонна биэс норуодунай суруйааччылара. Онтон бу үс бүтэһик суруйааччылары Владимир Семенович күүскэ үлэлэһэн, ол иһигэр миигин эмиэ кыттыһыннаран ити үрдүк ааттарыгар күүскэ үлэлэһэн турабыт. Онон мин бэйэм балтыс киһиннэн быраатым барахсан Мурдуххай Борон буолуохтаах этэ. Кини онно олох бэлэм уонна оннук үлэлээн-хамнаан ситиһиэхтээх киһити эрдэ булоҕун түмүктээтэ. Онон үрдээҕин хомойобун. Уонна биһиги Баһаҕа иһигэр ким да оҥоро илик дьылларын оҥорбут дьоммут Үөһээ Бүлүүлэр. Саха сирин Үөһээ Бүлүү улууһун суруйааччыларын төрүччүлэрин оҥотторун кинигэ гынан таһаарбыппыт. Суруйааччылар ыһыахтарын ыспыппыт уонна оттон биллиилээх суруйааччыларбыт бу үрдүк кэрэ бэлиэ түгэннэрин наһаан интэриэһинэйдик атын ханнык да улуустарга маарыҥнаабат гына тэрийэн бу үрдүк ыытарбытын дьон сөргөһүрдээҕин кэрэхсиир, өбүлүүр. Бу Петр Николаевич бүгүҥҥү биэчэрэ эмиэ саха сирин үрдүнэн тарҕаныаҕа уже билигин ыыта олороллоро буолуо сатыыр дьоннор. Этиирдик онон өссө биир баҕа санаалаах бу баһылыкпыт онно төлөлөһөн дьобут. Бу өссө биир 17 сыллаахха саха тылынан ыраастык саҥарыахтаахпыт диэн манна Хабыл Оһокович Чирээһэп партия райкомун иккис секретаря уонна Юрий Николаевич Прокопьев комсомол райкомун секретаря даҕаны онно сүбэ мунньах ыытан тураллар. Саха тылынан ол хааскалара мин баар. Мин ону ити протоколлары миигин кыайан булбакка сылдьабын. Вот онон биһиги ол хоччо сылтан бу саха тылын өрө туппут улуус улуус олохтоохторун норуота бу Саха тылын храма диэн ити хаһыс нүөмэрдээх дьыссаат этэ? Үһүс нүөмэр. Ити дьиэ тутуу билигин диэки ойоҕоһугар баар десант көтүллүбүт эбит. Ол тиэргэнигэр бу үйэтин тухары саха тылын турууласпыт, саха тылынан хаҥарын диэн кыыһыра былаастаан хороҕор хороҕор ааттаһан көрдөһөн үйэтин тухары үлэлээбит тапса аатынан саха тылын храмын тутаары Онон дьэ бүгүн биһиги бу улуу убайбыт Петр Николаевич сырдык кэриэһин бүгүн ону кэриэстээн кини үрдүк аатыгар сүгүрүйэ уонна бу кини көмүс күтүөтэ Дмитрий Федосеевич норуот суруйааччыта буолбут аатыгар үөрэ-көтө эҕэрдэлии муһуннубут. Бүгүн биһиэхэ дьоро күн. Махтал. Махтал, Иван Николаевичка. Петр Николаевич Тобуроков үс нэһилиэги ыкса ситимнээх, сибээстээх диэн. Төрөөбүт, үөскээбит сирэ, дойдута Өргүөт нэһилиэгэ буолар. Бу маныаха саха норуотун тапталаах бэйэтэ Петр Николаевич Тобуроков аатын үйэтитиигэ туох үлэлииргэ былааннаахтарын уонна оттон бу Петр Николаевич туһунан эмиэ кылгастык бэйэлэрин санааларын, оноолорун этиэхтэрэ кылгастык. Бу бары билсэккэ кэбиһиэххэйин Өргүөт нэһилиэгэр бу хаҥа баһылыгынан талыллыбыт бу культуралыттан эмиэ тахсыбыт уол бэйэбит биир идэлээхпит Николаев Андрей Андреевичка микрофону биэрэн көҥүлэ. Үтүө күнүнэн убастыбыллаах дойдум дьоно үөһэ бүлүүлэр. Бастатан туран, бу Петр Николаевич Тобуруокап төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник дойдум дьоно көрбүттэр ааттарыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Алтынньы үрбэһис күнүгэр биһиэхэ Өргөппүт нэһилиэгэр дьоһуннаах ахтыы киэһэтэ үрдүк таһымнаахтык буолан ааста. Онтон миэхэ манна бастатан туран оскуолаҕа дириэктэрдии сылдьан сэриигэ аттаммыт дириэктэрдии сылдьан сэриигэ барбытын кэриэстээммит сибэкки дьөрбөтүн уурдубут. Ол кэнниттэн бу Петр Николаевич Тобуруокап олоро сылдьыбыт дьиэтигэр ыал буолбут дьиэтигэр бараммыт көрдүбүт иһиттибит. Ол кэнниттэн онтон культура дьиэтигэр нэһилиэги кытта көрсүһүү ахтыы киэһэтэ буолбута. Онтон манна истиҥ үчүгэй баар кэпсэтиилэр буоллулар, дьон тэргэ астынна, үрдүк тэрээһиннээхтик ааста. Онтон бу Петр Николаевич Тобуроков аатын үйэтитиигэ биһиги бу Дмитрий Федосеевичтыын, Саргылана Петровналыын, Иван Егоровичтыын икки төгүл чэй иһэһэбит, үбэлэстибит. Онтон бу Петр Николаевич Тобуроков олорбут ыал буолбут дьиэтигэр музей оҥоруохха диэн этии киирдэ. Онтон бу оскуолам коллективын кытта сүбэлэһэммит Петр Николаевич Тобуроков кабинетын арыйбыт киһи диэн баҕаһына үөскээтэ. Онон бу инникитин хайыннахпытына Петр Николаевич Тобуроков нэһилиэкпитигэр уу саатын иҥэрбит киһи диэн эмиэ этии киирдэ. Онон бу курдук аатын үйэтитиигэ үлэлэр хамнастар барыахтара диэн эрэнэбит. Оҕо сааһа ааспыт нэһилиэгэ Ороһу. Ороһу нэһилиэгин баһылыга Анатолий Васильевич Антоновка. Үтүө кэһинэн убастабыллаах үөһэ бүлүү олохтоохторо. Петр Николаевич Тобуруокап эппиттэрин курдук оҕо сааһын дойдута, ийэтин дойдута, туох бары аймахтарын дойдута Тороһуга Билигин да Ивановтар, Гойдаровтар, Николаевтар диэн бааллар. Онон да биһиги маннык биир дойдулаахпытынан үрдээн киэн туттабыт уруһулар. Таачча мин кылгастык этиэм туох диэн. Кини аатын үйэтитии, тобары тиэсбит буолар. Манна мааны киһибитинэн биһиги киэн туттар оһо уонна түгэһэ биллэр аҕа дьоно. Кини аатын куруук үйэтитиэхтаахпыт. Кини аатын үйэтитэрбит тухары оҕолорбут сахалыы аҥарар буолуохтара, аҕалыы ыллыыр буолуохтара, Хатылы айымньылар ааҕар буолуохтара диэн киһи бары баҕарар буоллахпыт дии. Онон сибээстээн буоллаҕына оттон. Ороһугар, Ороһу учууталлара үчүгэй бэйэтинни киллэрбитигэр, онуттан бу биһи улахан убайдарбыт Пересеевич, Уйбаан Дьөгүрүбүч Чыычаахаап уоннаттан бу Нам баһылыга коллега Иннокентий, Александр Иннокентьевичтаах төһө билээччилэр. Онон кэлэр хайынтан ыла бу Петр Николаевич Тумурокап оҕо сааһын дойдутугар оҕолорго аналлаах көмүс күһүн буолар. Оҕолорго аналлаах көмүс күһүн буолар. Ол буолан көмүсүгэй диэн манна оҕо уһуйааччылар кэлиэхтэрэ. Онуттан төһө кыалларынан ол төһө көмүллүүлэрин оҕолору таһыахпыт. Уонна буоллаҕына манна хаамай биһи итиһэ атыырбыт. Бары баҕарар баҕабыт. Оҕолор хахалыы хаҥаралларыгар бу көмөлөһөргө сыаллаах хоруктаах Петр Николаевич көмүс күһүнэ буолуохтаах. Отон бары билэҕит оҕолорбут бара хахалыы мүчүлээн Мин гараһым тагар улуса тағысымдан мүчүлээн оҕолор ааһаллар уруһу кэлбитэ. Оны хайдахтааны мүчүлээн бапын тоқтоон ингиэн аҕабынан өсө батык өсө приветтемен бара турар. Онон да ити проблема барытыгар бар. Ханнык баар улууска куораккара батар. Онон буолан ити Петр Николаевич барахсан аатын үйэтитиигэ кини аатынан туһанаммыт инник тэрээһин буолуохтаах. Онон да итиннэ олох итиннэ олох бары күүскэ турунуохпутун наада уонна үрдээх дьэ хамсааһын тахтыга. Олох хайдан хайдан иһиэхтээхтэр. Намнан этэр көмүс күннэр манна аҕыйах төһүүгэ. Онтон элбээн элбээн олох элбэх киһи оттон биһэ баар анайан уонча оҕо уруйааччыта кэлиэ, баар би уонча сүүсчэ оҕо кэлиэ, дьонтон тэнийэн барыахпыт. Ону ото биһи нэһилиэкпитигэр ол үчүгэй аҕалар үчүгэйкэй буолар. Болуоссат оҥоруохпут, Ороһуга өрүс арыытыгар төрөөбүт улааппыт сиригэр эмиэ бэлиэ туруоруохпут, кини аналлаах болуоссат баар буолуо, оонньуур площадката баар, итинник да бары тэҥиэн иһиэхпит. Онон буоллар итинник кэпсиибин, онон да бэйэ итинник улахан хамсааһыннарга бары кыттаарыҥ, оһоҕун учууталлар олороҕут, итиннэ олох Хатылым да учууталлара, ханнык да атын да көрүҥ баар учууталлар уонна төрөппүттэр, эһээлэр, эбээлэр итиннэ улаатырдаах хамсаахтахха диэн. Онон Петр Николаевич барахсаҥҥа мин махтаныахха иһин кини көмөлөөх. Дьонтон тапталлаах дойдутуттан ол баһылык Александр Иннокентьевич Кардашевскай кэлэн олорон Дикини үлэтин-хамнаһын, бырайыагын туһунан истиэххэ уонна оттон бу Александр Николаевич, Александр Иннокентьевич биһиэхэ үчүгэй баҕайы илии тутурдаах кэллэ, онтон бу аҥара бүппүтүн кэнниттэн туттарыахпыт буоллаҕа дии. Биир дойдулаахтарбытын онно мустубут. Бүгүн Петр Николаевич Тобуроков төрөөбүтэ 105 сыла. Онон саха норуотугар улахан үөрүүлээх күн буолла дии. Арай Петр Николаевич төрөөбүтэх буолбут. Ити биэс үччэ кини хоһоонноругар хаайыллыбыт биэс үччэ ырыа тылламмат ээ. Петр Николаевич ол кини поэт эрэ быһыытынан элбэх паржаны үлэлээбит эбит. Хоһоон суруйар, кэпсээн, сэһэн, драма, спектакль бөҕөнү эмиэ бу саха норуотугар бэлэхтээбитэ. Уонна үгэни эмиэ уруйар эбит. Холуура хохту ииппиттэр, эһэҕин аан сохсоҕо эһэ киирбит. Ону Чыычаах ээ кутуйах көтөн турааран Дьэ, тугун туох диэн ааттанарый? Тугун тардаары турар буолла, мэҥиэтин ылаары турар буолла. Итиннэр ылба ыллым да өлөҕүн диир буолла дии. Хэрэтэр. Онно буолла эһэ истибэт. Ол били дьэ тугун тоҕо тардан кээһэр мэҥиэтин ылаары. Онтон ол дьэ ол сохсо истибитин кэннэтэр буолла. Хахай эппитэ буоллар истиэм этэ диэн эттэ. Онон сүрдээх олох төгүрүччү талааннаах улуу суруйааччы буоллаа дии. Саха норуотугар маннык суруйааччы дьэ билбэтим. Онон биһиги баҕа санаабыт диэн билигин проблема Хайдах үөскүөх курдук буолла оҕолорбут, хайдах нууччалыы игин хаҥарар буолан бардылар, оннооҕор тыйыһын оҕолоро. Оттон биһи оттон оҕо сылдьаран нууччалыы биир да тылы билбэт этибит. Хаҥарыахтаах буолуох өйдөөбөт да этибит дии. Оннук этэ батта. Оттон билигин буоллаҕына оннооҕор бу тыа сиригэр нууччалыы кэпсэтэллэр эбит. Онон дьэ бу Петр Николаевич бу литературнай наследствотыттан үйэттэн үйэҕэ, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэрин биһиги ситиһиэхтээхпит. Онон Петр Николаевич бу үйэтитэр, кинини үйэтитэр сыалтан элбэх үлэ барыахтаах. Дьэ бу биһи Үөһээ Бүлүүлэр кинини үрдүктүк тутабыт, элбэх нэһилиэк бу Петр Николаевиһыттан айымньыларын билэбит, оскуола оҕолоро да детсадта аахталлар, дьарыктаналлар. Онтон Дьокуускай куораппытыгар буолла кинини холобура ааттатар туох да суох улахан уһуйааччыбыт. Нууччалар хайдахтар да Пушкиннар хайдах таһаараллар ханна тиий барыта музей эбэтэр библиотека баар буолар. Онтон Саха сиригэр Дьокуускай тэбии куораттаах Онно биирим улахан суруйааччыга библиотека баар да, музей баар да, билбэтим баҕар баар буолуо эбит. Ол бары Белинскэй диэн библиотека баар. Белинскэй кими билэҕит да? Кини критик Улахан улахан айымньыта буолуох Онон буллаҕына бу Владимировичка улууспут алтатыгар Владимировичка улаханнык эрэнэ саныыбыт. Онон дьэ бу Дьокуускай куоракка туора Петр Николаевиһы ааттатар туора баара буоллар диэн бачча улуу суруйааччы хайдах бүтэн симэлийэн хаалыаҕай. Так, уонна ото биһи Мустафа Иванович буолан үөрэммиппит. Үчүгэйдик үөрэтэр быһыылаах. Ырааттаҕа дии. Ол гына баран наһаа мөхпүтүн моҕойдара. Онон толлор этибит. Истэр этибит Кини эппитин толорооччубут. Ону Дмитрий Федосеевич биирдэ кэпсээбитим. Хахсырга туһунан кэпсиир этэ. Өссө биирдэ көтөн иһэ харбаа оҥорбута маннык. Манна ыйааһыныгар тиийэ барыта латыҥҥа эттэ, тугун барытын, аатын барытын ааттаата. Ону бу хахсытын хаттан билэбин. Биһини билбэт, бу билбэт эрэ, билбэттэр эрэ диэн кэпсиир быһыылаах диэн. Онтон кэнники бу Дмитрий Федосеевичтан Петр Николаевич оннук кэпсиир этэ Ол досконально бартын билэр этэ диэтэ. Онон сүрдээх төгүрүччү сайдыылаах киһи. Уонна Намҥа уһуннук олордоҕо дии. Дьэ биһи урут тэппитим, билигин да этэбин, тыа дьоно иһин мөҥүттэбит игин эһэтти. Бу тыыннааҕар даҕаны Петр Николаевич суох да буолта кэннэ биир да олох куһаҕанна. Онон олох били чахчы сырдык дууһалаах үтүө киһи буолла дии. Так аны дьэ бу улууспутугар ити көмүс күһүнүттэн ыытабыт улуус дьаһалтата сүрдээҕин көмөлөһөр. Алексей Спиридоновна культуралар, библиотека, библиотекалар бары сүрдээҕин көмөлөһөллөр. Ол гынан баран дьэ көмүс күһүн дии дьэ наһаа элбэх тэрээһин буолла эрэ кэнники. Онон быйыл күһүн Сергей Васильев Боргонскай Сергей күһүнэ диэн туоттугу ыытылынна. Даниловтар туора Бор күһүнэ диэн ыытылынна. Ханна да Леонид Попов күһүнэ ыытыллыбыт этэ. Онон дьэ маннык маннык аны Анатолий Васильевич эмиэ күһүннэн күһүн диэн. Онон дьэ биһи бу Николай Николаевич эмиэ олорон биэримиэххэ наада. Өстө тугура биир нэһилиэк кыаҕын таһынан курдук буолан хаалыах курдук улахан сүрдээх улахан мероприятие олох бренд курдук буола үөһээ Бүлүүгэ Онон тутун тустарар сыалга улуус дьаһалтата кытта үлэһит буолла диэн. Барыта күһүн буолаары гынна, биһи күһүммүтүн өссө сайыннарыахтаах. Уонна бу дьэ бу сүрдээх элбэх киһини мустубут. Үгүс күһүн отоҕо сылдьыбыт. Атын улуустар кэлэллэр. баар буолар. Үчүгэй библиотекалар Үчүгэй бакырыһой баар кыргыттар улаттар икки сылдан буолуо онон хайаан кыттыахтын наада. Дьэ, көннөрү ыҥырабын дии. Ол гынан баран биһиги көмүс көһүктэр биһиги кимини көрбөппүт добровольнай дии. Онон дьэ пригласительный көрдүү олорор Ким баҕалаах кэлэр, онон түһүлгэ. Талааннаах киһи хоһоон айан ааҕар, талааны киһи оннун курдук истиэххэ Онон барытын Виктор Николаевич төрөөбүт күнүнэн төрөөбүтэ 105 сылынан өссө эҕэрдэлиибин. Тапталлаах тойоппутун маннык өрө тутаргытыттан биһин оннор нам буолла Виктор Николаевич, онон оннор наһаа үөрбүт Махтал. Намнарга алыйар өттүн көмө үрдээх буол. Анаан-минээн библиотека дьиэтин ыраан ол сыанаатылаан ылан библиотекатын көһөрбүппүт, ээ тугу музейга көһөрөн биэрбиппит, дьиэтин ремонун полностью биһиги уйуммуппут, дьиҥинэн көмөбүт ааһан кэлэн бардахпытына элбэх. Онтон ол аахса буолбут. Онтон ол көмүс күһүҥҥэ Көмүс син баар, гынан ол улаатынтаһымын улаатыннара сатыыр буоллахха, толкуйдаан, дьикти дэтэн биллэрэн, улахан бириистээх илиин киирэн бардахха, отой улахан өп Бырах да. Бэйэҕин үөрэ Саха Республикатын Үөһэ Бүлүү улууһа оройуона муниципальнай оройуон Нам нэһилиэгэ тыа сирин поселениетын дьаһалтата 2022 сыл алтынньы 20 күнүнээҕи уурааҕынан 31 нүөмэрдээх Саха народнай поэта Тобуруокап Петр Николаевич диэн түөскэ кэтиллэр анал өйдөбүнньүк бэлиэнэн наҕараадаланар туһунан Саха народнай поэта, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сири кыттыылааҕа, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин бочуоттаах гражданина, Аҕа дойдуну көмүскүүр улуу сири иккис истиэпэннээх Үлэ Кыһыл Знамята, Бочуот знага, Сталин аатынан орденнар кавалердара биир дойдулаахпыт Тобуруокап Петр Николаевич сырдык аатын үйэтитиигэ, айымньыларын норуокка киэҥник сырдатыыга киллэрбит кылаатын иһин саха народнай поэта Тобуруокап Петр Николаевич диэн түөскэ кэтиллэр анал өйдөбүнньүк бэлиэнэн наҕараадаланар Степанова Анна Ивановна, Ольга Дмитриевна Федорова аатынан киин библиотека библиотечнай информационнай киин сэбиэдиссэйэ. Саха народнай поэта Тобуроков Петр Николаевич диэн түөскэ кэтиллэр анал өйдөбүнньүк бэлиэнэн наҕараадаланар Степанова Розалия Петровна, Ольга Дмитриевна Федорова библиотека главнай библиотека. Күндү доҕоттор, Эһээбитигэр Тобуруокапка литературнай биэчэрбитин бүгүн бу бастакы түһүмэҕин түмүктүүбүт. Ыҥырыылаах ытык-мааны дьоммутун анал миэстэлэрбитин булан олорорбутугар көрдөһөбүт. Онон литературнай, музыкальнай биэчэрбит иккис түһүмэҕэр киирэбит.